Bijang ECA Church, 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 2, Session 1, Part 2. Theichangna in pi vetsah. Vannoiya hao jouse hi vetsah. Vannoiya hao ho hi khat chang Pakai in aphudoh hilou. Chonse ihi jeh uva kiphutdoh ahi. Ibola iphat nom ham, iphat lou jeh a iphat nom. Phat leu hen phat nom ngai lou. Nungah ho ibola kihoisah ham, ahoi lou jeh a kihoisah. Mihoi kiho dinga kihoisah khoh ngai lou. Pasal atamjo hi Pathen kathangvah numei toh kikhet u chu semthu iha bol lou piu. Pathen thu sei khen vangam a numei dimset ding pasal umlou ding ta. Nasei khel e kati chu vangam a hi pasal tamjo ding. Ahi chu numei tamjo hi bolthu tam ahi. Makeup tam. Thilgon khat abel choh ding, ipham khat avon choh ding khat hi ijat da pel hung kap be tu. Ikichen a pat a khatvei chang ingaichat lou kisei. Chai o chai. Kahinkho nu sei kit tapoi. Ipi a lam tale, ikai an choh ding ti va het ki chu. Numei le chapang kiti chu kichep nau sang ahi chu, a policy u, a politics a thu a thu chu jong hi ngol na ho loi hin, na het lou chu. Kachapa lenpa khon neo lai, chole, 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 nei chopi lou le school kakai lou ding, ta tola kisai chu kei jong kicho lou ding ahi, chole jong kicho lou ding, school jong nakai thotho ding. Kamana koima thilou, kap tapoi, kap tapoi, tile, ajo, ajo, alungdong dan chu, chepa vang imacha kimu lou ding, ti het phat na, busy jeng chu la. Psychological game. Chapang tamtah jong anu le pa psychological game a ajoi. Numei tamtah jong ka jipa convince. Thi ten ga bol tin. Ina kakile ding, ten na in uva cheng jou pong kati, ti be ding o ipi pi ho hin gu ve to. Sol ta. Sol ta. Hapta khat masa hung kile ding. Dam ti ngana kiti. Na vin sunga iti kachen dam. Iti kachen jou mom mom dam. Ngailu la na nei pouvin. Nei bol, nei bol nau le kichen ti la bana khatvei chang nom sel nei koi pon. Na vin a iti kachen dam kache. Kilu le lou ding ka. Tin tin. Thilin kigo nin tin cheu te lo kan akong a na kikhai le kho che che ding. Sol vang kasol hi, ijemtia nache le vang kahung kou lou ding. Bye bye jong kati lou ding, sol jong kasol lou ding. Ijemtia nache le vang kahung nungpui lou ding, ati le. Hung kigel gel in tin, hung tou lhan tin, hung kap be ta. Chuti le kon olmo e tang che ta lou ding, ti kon pa. Na ding ai sol hi mi pha kai la na. Long. Na phatna ding ngan kaseipeh uve la. Cha ichi kisan a ni muda vai le, gam thila nai lou le koi nai to. Long. Na jinu masanga technique jong tamtah kahil doh hi la na. Lo. Pha ni sa lou. Free a kahil nei. Nei lo khat kihil sa lou chun pung khat na sang nga nga na pe ding. Tah tah kasei. Mei lo chu seminar a khatvei ko bol 1 hour a 5000. Mei bol dan vang hi Pathen in aban ban a chapter hi in pe tan tin. Amasa chu le Chongloi chapter, tai le Singson chapter, kachai lou lai chu. Akimtuh kapha chu. Singson ho bol dan na. Chongloi numei bol dan, kiti cha cha na. Kihi, kaloipa hi Chongloi ho chu. Chongloi kiti chu lecture kibol jouse hi, amaho gel toh kituh tuh jeng. Hayang a ngai chu, tuni la na thusei chu, na thusei chu, oh. Sona pa na sei di kati la nan sei in kipah vale. Athah mong mong kipudoh jou lou chu Chongloi. Isei jouse chu. Ahet sao tu ti hi. Hitin man hin sei le chun phache di hi ja. Ti kit na lau chu. Haokip ho chu la boncha pha sa jeng. Tunia na het che tam, as kihe, kahet chen se le. Na het chen chu sei ti, ti kahe he, ti. Haokip va. Haokip va chu ha va, ha tha chu. Chomkhat kimu to a topi da pha da pha. Anu thum lou chu. Na het chet tauva, asa kichehsah e, ti, na kichehsah tu se, ti, kahe he. Touthang ho a chu la dang lou chu. Pathen kigel na ve ta. Pung thum tou jong le phatah gel lou lai chu. Kikhen jou nunga gel dinga kha koi koi Pathen kigel. Ken hia chu rapture na lap lou diu ve Touthang ho kati chu. Kipgen ho lah chu che la na hetsah ma banga iti le ngainom pen um. Tunia kasei ding hi na hetsoh kei u ahitai. Nangho miching te nahiuvin. Jouse eiho Kuki sunga jong amaho hi royal lengte insung nahiuvin, mi sangte nahiuvin tia khu thu ipan a la vang chun. Oi pu, tu chung na thusei dan mong mong hi mi lung kakitoh chet chet na seidoh e. Mi aphung dungjuia um ahi chu. Molnom a khu le, na kimutopi jouse camp thu sei tang, aphachom heh tah kipan. Lhungdim ho chu ahile ipi a kipan lom, aphachom poi tah kipan. Camp ibol ding atile, ipi phachom am khat jang kibol a phachom. Mi hi, Pathen lungsetna, ei mi nana hi kan jot jot tabang hita, mi hi, aphung aphung a jong hi alunggel ajat chom chi. Pathen thangvah na ven, hiche chu Pathen thilsem ahoina hi chu. Pahcha jong khat sese pah le kon lim aladoh. Pum sen sen le kon icha khu lim kiladoh. Aeng, asen, apom, avom thim, adup chet, ahung keltoh chet a color chu hoi chet le na. Tua jong hi, phung chom cheh, na kikhop hou a na, na lunggel u jong kibang lou ding. Kibahsah jong kagot lou pi chu kei. Kibang jong la kan lou, i kibah lou mama chu pha. I lunggel jouse kibang le numei khat i kichu uva i kitha gam kit diu chu na. Khat in hoi asa, asa khat in i chipen tah hoi lai hoi na sa ma ti kit chu. Kon khat chu la numei thao amu popo le chapa kitim jou lou. Kon khat chu le athao amu popo le kati asa kati kaning akal ati kit diu chu na. I lunggel kibah lou ta. Ani na i sei nom chu, theichanna ti hin vannoiya hou kiphut jouse hi asei nai chu. Hou kiphut jouse hi huhhingna khat cha umlou. Pathen thangvah in. Hinduism, Jainism, ism, ism jouse hi. Tua jong aboncha kei. Hou kiphut jouse hi Pakai angsunga theichanna kia chu i chu. Even Christianity, Christianity jong hi religion chu la na. Eihon form i fill up teng le religion ata khan ta ti lon Christianity ti. Adih tah Christianity hi religion hilou chu. Religion chu ahile min aphu chu. Houbung kiti min aphu lou chu Jesun ahung phu chu. Tile kasei tal, "I will build my church." I khu kaha Pathen chu. "You will build" ati lou chu. "I will build" ati chu. Leiset chunga Pathen aphudoh chu houbung hi chu. Kiloikhomna, Chongthu phungpi kiloikhomna, Haokip phungpi, Hangsing, Chonghang kiti ho, boncha keiya, mihem lou a, mihem in hitin kibol kiloikhom la phante ta, aphudoh a, Pathen phudoh khat cha umlou. Hiche jouse hi, thina jong hilou, hinna jong hilou. Nati chu la na. Hou chu, thina jong hilou, hinna jong hilou. Aphachom poi tile Hindu hon itha diu chu. Religion is very good. But your religion can never make you righteous. Chuchu Hindu ho kahi. Hou chu, phatdomna dinga kihabolna hin, phatna tahtah poi kati. Nehih nati chu, neh lou ding khat ineh jeh a nehih ti chu. Don hih ti chu, nadon chu phatlou jeh a don hih ti um bou hi a. Alo ha, nadon chu nangah jongle. Adonpa le angahpa chu, angahpa phat ve ti thu bou jeh a, hinna hilou chu. Tha, ju don angah man a chu vangam nalut ding lou pi chu. Ju chu Meitei jong angah chu, Kol jong angah thei chu. Tahsa lam discipline bou chu. Tahsa lam character bou chu. Na character ahoi man a vangam nalut ding lou. Na character nasem phat man a vangam nalut ding lou chu. Religion jousen character formation, character changes, habit formation, habit changes kiti chu hou jouse nahil le chu hou jong hin ase ahil lou. Ahivang Bible in asei chu hou jouse a chu hinna umlou jeh a, hallelujah. Huhhingna aumna chu Pathen in khat seh seh akou chu Jesu akou chu, hallelujah. Amen. Pentecost in a Lhagao a dimset Peter in akhut ajah a Juda te koma ahil chu Juda hon angai a, angaida ahi chu. Vannoi a hin huhhinga i um theina diuva min dang, amin dangin akipe poi, Pakai Jesu Christa tailou ati chu. Hindu hon angaida pen tah chu John bung 14 chang 6 chu Jesun, "I am the way, the truth and the life." Kei chu, ha? Lampi thutah chu le hinna kahi. Mi keiya chelou chu koima Pa koma lhung thei poi ati chu. Jesu koma nachelut tokah a chu vangam nalut theilou pa chu Jesun asei, Hindu hon angai a, angai. Hiche khu sei hih le Jesu thuhil jong hi lah thei e ati chu. Modi holoi khu, RSS holoi khu. Pakai Jesun chu khu sei da le. Christian ho mihil hi ahoi pen ahi, hiche sei vang khu ahoi poi ti chu. Mihem a huhhingna umlou cancer. Hou jouse a huhhingna umlou cancer. Athumna. Theichanna in ipi vetsah ham tile. Houbung. Ne ti chu. Houbung hi adih pen umlou, adihmo pen umlou. Houbung hi thina jong hilou, hinna jong lou. Nangho jong tila KCA nei uva ta, ECA nei uva chu. ABC kikhel, ami kikhel lou. Ti em kasei chu. ABC kikhel chu la na. Tai ho loi hin alphabet i khel, khel jeng u, akhel ho, akhel pa jong kikhel lou. U Janglhun ho, bale ta ka bale kikhel lou pi chu. Janglhun khuti hi ji. Alphabet kikhel. Houbung adih pen jong umlou, adih mo pen umlou. Ajeh chu houbung hi hinna dinga Jesun aphu hilou. Houbung hi atahsan ho kiloikhomna dinga kiphut hi. Kicheh ta. Kei chu kicheh lou, sei mi kailou. Akicheh sa kivah lele ahi na. Hallelujah. Houbung chu hin nailou. UPC jong hin nailou, CRC jong hilou, Catholic jong hilou, Protestant ati uva, Catholic protest ibol uva, ahung potdoh Protestant jong tuna Catholic sanga ju don a ihat ta. Houbung min kikhel, houbung member ho kikhel lou. Solal chapter 5 verse 1. Tahi, Bible them jouse, houbung phua kiteh nu. Ibola Korea, America chi ho hin, athah thah podoh ham tile, ami thah hilou pi chu. Name plate khu kithah ahi chu. Ibola doctorate ho hin, athah thah podoh ham tile, mi noiya um thei ta hi vai le. Hallelujah, athah thah podoh. Ahivang, athah thah a um chu thah nai poi. Christa na um ahile athah nai. Second Corinth bung 5, chang 17 chun, if anyone is in Christ, mi khat chu Christa a be a um ahile, ama chu thilsem thah ahi, vevin. Alui chengse manggam tai, vevin athah ahitai. Houbung hi umna ding lou. Tongkhochon kiti Kolgam a Pathen in kidang tah a mantel sing pa chu. Lhagao phatah tah, Pathen lhagao toh kihou thei, Pathen o ja hi chu New Testament a. Tu khang a dinga ka mi det mo hi chu. Hiche, Kolgam a tui kang dung bai tai pam khat ahung na hi. Tui ana len ta chu. Taona man a le thingphung khat mo lhu jeng a nom tah ahung galkai chu. A testimony nasa chu. Notebook khat hi kichoi intin, eiho banga hi thu seilou chu. Tou intin, atou teng le hin, alungthim a hung hung kho kijih jih jeng chu. O, o, henge Pakai. Ta ajih. Atou petna akoma thu hung lhung ho khu, proverb ngan chu, thuchih ngan chu. New Lamlen a hi thusei a kakou uva le, kahung kikhen uva hi kei koma. Oi pu. Hiche houbung hi, houbung adih ahi e, kelcha o ngan kajan, kelngoi o kaja ahi e. Thuchih chu, kelcha o atamin kelngoi o kaja ahi e, ti chu. Kelchan in alot le, ti chu. Kitoh chat hi chu New Lamlen a pastor ana pon le. Ken kapuilut hi chu. U Tongkhochon hi Kolgam a min. Inam sung uva dinga ajatah chu Pathen thu. Hiche pa chun ipi asei em. Manipur a kahung ahile, Jesu naboipi pouvin houbung nathipi uve, ti. Houbung naboipi uvin Jesu ajao uve, ti. Nal kasah dan chu, adih dan chu na. Atah jong hi Jesu hi ngolpi leu hen, khai ju kiti chu nung vet ding chi jong ahipoi. Numei khat ani ho den jongle vet ding chi ahipoi. Eia nu khat khat kinei ta, paseh e kati chu. Jesu boipi lou ati chu. Houbung boipi ngen nei ve. Houbung a thi ngam nei uvin Jesu nathipi ngam pouve ati chu. Tongkhochon. U Tongkhochon ana thi hi ka it val jeng chu kaja don. Shock kahi chu. Kolgam a lhagao mi tah chi. Kapu Jamkhopao. Tongkhochon Kolgam a eimi tel a kithang cheh ni hi. Tuma diuva chu eidalhau chu. Pamai kasah ta. Kapu Jamkhopao jong chu doctorate ahin, America lang hoi lang lang che ahin, ahivang a kineosah dan. Ajinu dammo a jenna sija jong ahung jen chu. Pathen thu jong kisei vang, Kolgam a khu sei le nom a chu. Mi Kolgam a khu ngol jep nalai uvin, akisei jouse khu avel lut uva chu. Eiho langa ahile. Oh, kagel toh kitoh e. Ahung lut masa isetdoh u le, kichai thu, kichai thu hi. Ingol jiu hi chu. Houbung a hin nam lou pu chu. Tang Judaism jong najao mai thei, na. Pi jang dih dih chu tamai lou. Akipana khat kau Seimang khu hung pen thah vang. Akipa mong mong chu Seimang khu na. Manipur a holing khu la police department. IPS mo le, Jesu. Tha jo, Jesu, Jesu ngolpi jeng khu. Keiho Pathen thusei ho sanga Seimang in police a mi amat khu mai mai talou chu. Anungjui ho khu amat thu, amat thu jeng chu. Evangelist e ta title achan lou vanga khu, apen thah jou a pat a khu. Mi ataopi adam lou na. Thilha ano loi khu. Thilha nono ding a hung kilom kha lou sei ma. I chat chat jong mai chu. Pathen ka thangvah chu. Ka u thang la a, Deputy Commandant khat in Pathen thu asei a vale. Ta Christopher upa Paotinmang hung kipan ti. Ka kipah thei dan hi o. Tulai officer thah ho hi, a umna uva, Jimmy Gangte ti ho jong khu, Pathen thusei ngen hi tauva chu, hallelujah. Eiho hin Pathen thusei ti le, atum beh a evangelist koi vang a, apengthah jouse chu evangelist hi jeng ahi chu. Pulpit a ding khal khal hi jong chu, mi khat na testimony na sei a, Christa na puilut na le evangelism jeng chu la. ECA jong hi evangelical na kiti uva lhagao mong mong khat cha don lou chu. Ti sang chun unevangelical ti tau. Na office uva ka len lut ni ni le mai kha diu. Uyang kholam te ho le evangelical ti uvin tin. Koima hinna ding jong seidoh lou di, koima thina jong seidoh lou di. Ka sopi jeh a ka sei. Avala, hiche te insung khu ka kipana khat abonchauva Pathen natoh. Insung khat an ko a Pathen natong a potdoh kiti chu Doungel insung a Jangkholam te chu. Akho uva kot suhoi a thu ka sei a chu. Ka kipa mong mong chu a in uva ka lhun a. A ucha uva kihou dan u, achite u kihou dan ka vet le ka thanom ahi chu. Houbung kiti hi boipi ta hih ta. Pakai in thu apan til le KBC ho sese hung ti diu vo. ECA ho, hung tau, hung tau, hung tau, hung tau. Tua na ho chung thu i tan ding u. UPC ho, hung vo, hung vo. Hallelujah, group hung uvin. Ela ha. Baptist khut beng lou ho, hung vo. Ati di lou. Ne ati a. Houbung kiti chu leiset a i min vo chu. Hallelujah. Ata hi, Paite ho lah a khu Church of Christ ati kit u. Amaho khat na Bible toh kitoh. Cha, Bible a umlou kiti cha bol lou tabang a. Good Friday jong bol lou ding hi. Na, Christmas jong man lou ding hi. Hoiya kijih em? Nupi khat in, khaini ka neh hi hoiya kijih em? Neh hih ti hoiya kijih em? Ati toh thakhat chan hi chu. Ken jong ka lunghang a, ana neh hih, ana neh uvin ti hoiya kisun em kati kit a sei ding helou. Christmas mang un ti jong umlou, mang hih un ti jong umlou. Ibola Christmas i man a, anikho kithupisah lou. Christa huhhingpu chu apeng e ti geldohna hi chu. Good Friday, ana thi e ti geldohna hi chu. Just to remember him, ama geldohna kibol chu. Anikho kimang hilou pi chu. Anikho kithupisah lou pi chu. Sabbath hon, seven day kiti lou hi, adang se hi nikho theng ngam poi. Ahile Pakai Jesun ibola Sabbath aman lou. Sabbath ni ibola Pakai Jesu Christan changvui ase ham? Seiju hon changvui ase ham? Ha? Anikho chu kicholdona ahipoi. Jesu Christa joh a chu mi lhagao a choldona um ahi. Kacholdona mi tamtah nalut lou diu ahi ti tah chu la. Ahile Sabbath le bong khat koma alen lha chu, koma kona bong kaidoh chu thupi ham, Sabbath ni chu thupi ham ati lou, sei ding helou piu chu la. Hallelujah. Hello ham. Ahile nikho sempa, first day, second day, third day ta, Pakai ni theng a ta, Sabbath day sempa chu koi ham, Jesu chu la. Anikho sanga asempa thupi lou. Almirah le asempa hoi chu thupi em? TV le asem thei pa hoi am? Asempa sunga um am, TV polanga um am asempa? Nagel mong mong hi gel ho boipi lou lou di boipi pau hi. Khatcha huhhing aum, khatcha nikho jong huhhing na umlou. Amen. Monday aumlou, Tuesday aumlou, Sunday aumlou. Aboncha kei Pakai nikho hi chu, ahi chu Pathen sem hi chu nikho jong. Aphat jouse jong Pakai phat hi chu. Eihon houin kai phat sese khaini neh da va. I potdoh le khaini neh jong khu. Phat na hi chiu chu phat. Pathen hou kiti, nathi chana navale na hou Pathen hou hi chu la. Jun nathah jong khu patah nathah lou le Pathen nahou lou chu la. Mi bang khat kikap khum khu Pathen kahou poi ti nahi chu. Jun thah na khan a na e nathah jong khu Pathen hou lou ho chon nahi chu. Ole Pathen hou chu la ya, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Na lam lam vanga bat nasa lou le, na bat na nu khun. Chipang khu lam lam in na bat la don lou, na ti thou thou ahi chu mi hat. Pathen hou kiti chu, i chonna Pathen hou dia, i mu, i kam mai mai Pathen hou lou. Last day ni le, ana ve ta hung kibol diu chu, last day, Sunday ni le, mipi hung diu khu la na. Non kipa thu nasei don, ken kipa louna ngan kasei a kadalha. Mihem hi, ahilou lou i tahsan u ta chu tai. Houbung a addict, houin hoi che che, houin hoi boipiu, development i boipiu na. Houin member ho kiboipi talou. Adamlou ho kiboipi. Tu chunga hi ECA ten nabol hoi mong mong chu biang ten. Ajeh chu, houin hoi jongle, campus hoi jongle, infrastructure hoi jongle, Tua hi America houin a hoi a hoi thei, houin kai dem tapoi ti chu Baptist ho ding. Especially Baptist kichai ta. Northern Baptist, Southern Baptist kichai ta. Alamkai ho khat tu chunga hung a, Doctor C kaman an pui da, kadoh mong mong chu kakin lou. Why I heard that, sir, there are so many churches closed down in USA. So what is the reason behind? Kati, ipi jeh ham kati le. Because of the infrastructure of USA church building ati chu. Church building asa ho hi infrastructure hoi behseh a le na maintain abol jou talou, ahi chu houin kai umlou phat na chu fund hung talou. Hijeh a chu houin tamtah kikha chu England jong the same thing is. Pathen kathangvah chu ibola ham tile Pathen in houin ahin kha ding, houbung pung ding. Tai houbung, houin hung kikha ding, Pathen hou hi mi hung hat ding chu. Solchah hon houin a Pathen ahou lou, twikhanglen panga in a Pathen ahou chu hung kipan kit ding ta. Prophetic tabanga kasei chu. Bible scholar jousen asei chu. Apostolic movement will be the end. Apostle khanga church history pa chu akichaina hi ding. Tah kipan ta chu. Apostolic khanga chu koimachan houin asah lou chu. Pathen thu kipana thupha asei asei uva atahsan pung ahi chu. Houin len tahtah peng lou, tahsan chate pung ahi chu. Tah ECA hi chomkhat. ECA te hi kakipana khat hi idam tile. ECA gam a hi houin hoi lhom ahi chu. Houin sahpa hi ECA in ahi tia pana thupi tah koi. Houin hoi tahtah sah hi Baptist lang hoi chu houin. Ahivang lhimna umlou, halna umlou. La khat jong thum vei sah le, adeh tah kajolpa hi la lhim in tin Baptist la ache a, la lha lha ma. Thum vei beh sah tei ding ati le khat jong, as, tha pat kit ding kati, kati. Che taute, che taute, la sa sa tau, thu jong sei da taute, ta. Noah in lang kile ta ma tam. ECA gam a kei kapengthah tile, ECA gam chu katei o, la sa tui dan, la nop dan, choir hon asah jong le mi toh kha. Thusei hon thusei la toh kha, anom ne ECA gam, KCA gam chomcha khat vang chu na. Tun khangthah hon itha phat diu chu Pathen aphatna. Pathen phatna imu diu ahi. Amen. Hijeh a huhhing nei hi houbung chom chom iphudoh uva jong hi houbung a um ahipoi. Houbung kiti hi tahsan chate ho kiloikhomna, Pathen a dia tahsa hin, hinna dinga kiphut ahipoi. Sochatna dinga houbung khat chang kiphut lou ahi. Hallelujah. Ahi chu mihem in Bible them ho, jilna sangtah nei ho, doctorate hon, hiche min kisah le phante tia asah uva hin, vana kona kipe min khat cha umlou. Vana kona hung kipe min chu ipi ham, Jesu tailou dang umlou. Hijeh chun houbung a umlou chu, Jesu a i um ahile, i sochat ding Jesu a na umlou ahile na sochat lou. Mihem a kona lou. Alina, theichangna hi ipi ti ham tile, Ten Commandment, danthu ahi chu commandment. Eiho pao a chu, thu som, danthu. Danthu hi Israel ten hinna nei uvam, thina nei uvam, hin donbut teu. Thina nei uvam, hinna nei uvam. Danthu ahung nei a mi ijat thi ham, 3000 thi hi chu. Ngai di khat. Hinna dia kipe hilou, chonset kimuchetna dia kipe chu. Doctor a nache teng le, doctor pa nasei jouse khu nadamna di asei lou pi chu. Nadamna ding lou ho asei a, doctor pa nasuhdam hilou chu, lou naneh jeh a nadam. Mi khat in doctor pan hiche nanen, jingkah le hiche naneh ding, nilhah le hiche naneh ding tia ajih pa khu lekha khu anechai kei e ti chu. Akinungle a chu, eina haibudu chabra tia, madu numit ta loi chathokre eina. Kadai, kadai paper du yengge tile. Nangna cha haiba makhai du loina chai, paper du neina chaba tile. Huirong gi haothu sidi ati chu na. Lo ha. Mingol thinglhang mi. Ken lou in kichon lang nen kati chu kon i paper nen ati ham. Hijeh chun Paul in letter kills and spirits make alive ti chu. Lhagao in asuhing in lekha in athat e ti chu. Lekha ti chu danthu seina chu. Tuna ma chu danthu ti teng le chun, danthu kiti hin, naphat le nasochat ding, naphat le lou le nathi ding ti dei chu. Akoi tile mi pha um vang. Mi pha um vang. Kei beh ni ginmo lou. Dan kiti chun, be good, do good. Phan lang apha bol in. Naphat le pha ding. Naphat lou le namai kha ding ti dan hi chu. Akoi tile, dan a hi ho hi Pathen in eikou hile khat cha sochat lou ding ta chu, ei chu mi pha kium lou. Dan palkehna hi chu. Napa ja bol in, ijo lou pi. Amen. Nanu sei ngai in, najo. Nanu sei ngai in, nanun ju don in ti. Ya kikhol da tau, kikhol da tau, mat doh sa neu chu. Khatcha sei ngai nam lou chu. Namai vet jong le dihlou, namit ha jong dihlou. Hia chu tunia hi, dan akiti teng le, dan hi koimacha themchanna thei lou chu. Ajeh chu dan palkeh lou khatcha kium lou. Nalungthim pumpi a Pakai na Pathen nangailut ding, ijo uvam? Ijo lou, apalkeh sai lou. Nangma nakingailut bang ding, nakom ngailut, ijo uvam? Nang deh deh chu khoh a khoh hi. Ama jong hi, chelal lang ache teng le khun thilha suh hi chu. Biang an joh teng le, Hallelujah, Amen. Calvary lhang chunga Pakai chu. Chelal lang gei teng le, ipi nabol? Ha? Mi ana toh nai ta chu la na. Kei hileng kakhoh cheh. Tengnoupal kaphah pan a ho, kakal a kaga khel di chu. Thangkip tabang hi ngai chu. Kikhel lele di chu. Kei jong Howrah Station kaphah teng le jan a kasei chu la, cowboy hi kit ngai chu. Ning deh doh a iche le min ini chai ti ti. Train a ito popo, phat jouse a ikiu chong hi, kam kam ji ngai chu. Hat! Ye mera shit hai. Ti ti ye ngai chu na. La, ikeng toh ikhut toh tahu. Icha lou le kolho khon na. Kolho aphat na khan i Manipur lang mi akichat chu boncha ka kung fu thi ma mu ji va khu. Na, ya khu thokang le jong le kangcha kibeng le chu. Ta kibe na. Ichi khu kibol ham te le. Kolho vet ding anta, thokang vet dia kibol lou chu. Ikima toh ho loi khun isit an chu lou na dia ho kikima hon chu. I thokang be dan jong kikhel e kati na. Icha lo dan jong kikhel. Isung langa kelngoi hi ding, polanga hi ngei hang ba de chu. Tai ho la isung lang ngei hang he a, polang kelngoi pai pha lou. Yu na kha mana loi non jo ho ana wa le di lou chu. Boi ni he thim lou chu. Ken ju kadon chu, badun dinga kadon hi bou chu, ti chu lunghang hi ting a. Apolang ivet a kelngoi chu, asung langa chu le ngei hang kau si khat che ngai chu. Hichu chu hilou di chu. Achu tunia hi. Ten Commandment kiti thei nai bou ve. Dan thu a koimacha leiset chunga Pakai angsunga ding ngam a themchang lou de ti. Ahi chu law condemn, law condemns. Themmo eichen u hi dan thu hi chu. Amen. Paul in asei chu la, hinna dinga hung ham kati le, thinan kanei tai ti chu. Tahtah. Thina kinei chu. Hia Sinai mol a dan thu ahung nia hi. Israel ten dan ana palkeh uva, dan an choi dan toh kitoh talou chu milim ana hou tau. Bongnou ana hou le langa dan hung kichoi songpheng chunga kichu le langa bongnou lim a ana lam ho kitoh talou chu ala lam ho. Sa khu Mosi lunghang a songpeh a chu ikhat pi ta bongnou chu sel a jun mang jing a chu hallelujah. Kah mang jing chu cha chu vel a songpheng kephat a ani veina Ten Commandment ana lah a chu chu tabernacle a koi u ahi kati. Hia Jesu ahung phat na kei chu dan thu sumang a hung kahi poi, dan subukim a hung kahi ati le. Seventh Day ho khun em Jesu itahsan vanga dan ijui thotho de ati uva. Vohsa neh lou ding ahi, Sabbath phatah tah nit ding ahi, nikho theng ahi, Jesun dan sumang dia hung kahi poi ati, alah khel u chu. Mihem chun dan thina nei a, Jesu Christa chun eiho dinga dan eijopi u hi chu. Aman ajona dan chu eiho mina asim thei ding chu. Koi ho mina asim dem tile, Jesu Christa tahsan a sang ho jouse dinga chu Jesu Christa chu dan thu ichaina u chu. Pharisai ho chonphatna, Pharisai na khal lou le, vangam nalut lou ding ti Jesun asei jouse hi, ama kiseina asei hi chu. Tangkin Pharisai ho chu dan a kisung hi a, dan a pha kisai a, dan a mi avet u hi a na. Tahi, ken Pharisai kakhalna chu Jesu Christa huhhingpu a kanei chu, lengpa kanei chu, Pharisai jouse kakhalna hi chu. Jesu kanei chu dan kakhalna hi chu. Dan jouse kachotpha nai ta. Pai dan thu in kachunga thu anei lou chu. Ajeh chu Pathen cha kahi ta chu. Iji chate chunga hi dan kimang lou chu. Dan kimang lou chu. Najinu koma vei nasan le kada ding nahi. Na e na kho a le kichen lhum lou ding ti ho chu dan kisem lou hi a hapta khat jong kicheng lou. Ijite hi lungsetna noiya kikoi chu. Dan noiya kikoi lou. Haosa jong dan asem uva haosa hon ajui o. Ajui lou chu. Police hon ju don don aman uva, ju khu Pallel Bazar a khu aman u khu la na ju. Ale, amaho, ale police hon ju don khu kon amat ding ta. Dan exercise bolpa jong dan ajui lou chu. Ken police ho koma kasei chu la. Nakhoi na ju pha bosi, nei thadok para, nakhoi lou para tham para kati. Police na ju thakpa yamna leiye Manipur da. Adu police ju thakpasingse kanana pharani kati. ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ati ta chu la. ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯦ ati ta chu la. Achi chi so ke. Ta jong gollhang ho, Kuki nam sepai ho, gollhang ho jong atamjo hin ju adon chu. Moreh lang boina ho, gamsung boina ho kavet na le gollhang ho ju don ji chu. Aju don chu mi kidon chi a, nangho hi navangphatna khat ni, naphoh ding um a chu. Meipum choi ho kho phoh ding um talou chu. Eina kichoi ngal lou a. Neutron bomb khat isakha uva, akiko lele ngal lou le chu pai um talou chu. Kei jong tuhin neutron bomb khat kipoh ing katin, ka gari a khun fix bol ing katin. Ha pa ve ven tuna ka me pilin Manipur loisingani atile, Biren ho jong nisi a ka kha ung khun hi do. ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ, ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ, sir, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯕꯤꯗꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ, ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ ati di chu. Aphat jeh a bol hilou pi chu, kichatna na bol go. Dan kiti chu imacha. Dan kiti hi pha hi chu. Aphatna chu ipi ham tile, na themmona le na gitlouna, na mitmona, na kihetna chu aphatna hi jeng phatbet tabang chu na. Ama phatbet na, na kivet khun na mai asuhtheng theilou chu. Phatbet na vet tile nang theng nam? Phatbet na vet na le mai jouse hung hoi leu kati kua phatbet kichoh lou ding. Phatbet dukan bolpa khu hao di ta. Ka kivet le ka hung hoi doh tai ti kei jong ka ga hadam. Ka vet le hung hoi di chu. Salman Khan bang ai. Khat khat in Salman Khan, Salman Khan di ta chu kei ka hi, ajeh chu nisia Salman ka bol e. Phatbet kiti chu hoilai di ham, ka mit cheu mam ipi ham ti, mudohna bou hoi a, phatbet kivet jeh a kitheng in ka hoi ati nam lou chu, dan thu chu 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 chu. Just like a mirror. Dan a themchanna, dan a hinna, dan a sohchanna. Dan thu chu kho dan Jacob in ajihna khu. Dan thu hi som in, som lah khat na pat keh le aboncha pal keh a kisim de ti kit chu. Pathen maman hiche dan chu sei chu. Ipi ham tile dan a sohchatna um poi tina ahi. Detail tah a hila ka kingaito hin cha hi na pengthah thei lou le vang ni ngoh thei. Pathen thu hi phatah tah na ngai le na touna mun a na pengthah jeng thei. Ten Commandment. Chong ka cancel tau te na. Houbung jong ka cancel ta chu. Houbung a jong hinna umlou, sohchatna umlou, thina jong hilou, hinna jong lou. Ten Commandment jong hinna jong hilou, thin. Ahivang a ahung nia chu mi 3000 thi e chu, ajeh chu dan thu apal keh jeh a 3000 thina chu. Bongnou lim ana hou dau hen lang, dan thu ahung masa. Ahivang bongnou si bol a hou um til, bongnou lim hou chu chonset in thina thei ti gel ngap lou chu mo. Ahivang dan ahung phat na chu, dan chun adihlou dan aseipi pat na amaho chu dan thu dungjuia thu kiten a mi 3000 thi chu. Pentecost nia hi Peter in thu asei a, gospel ahung lhun nia, gospel thu kipana thupha, sunlam la kasei ding pa hi, ahin sei phat na mi 3000 mama baptize kibol. Hallelujah. Kikhi chu la na. Dan ahung nia mi 3000 thi. Gospel ahung lhun nia mi ijat? 3000 mama sohcha. 3000 mama baptize kibol. Biang ho le vanbong a kitha diu chu chu nia. Alangkhat a sei dinga, ineh ichah doh jouse ho aboncha kei a vana Pathen pan ipeh u chu la na. Encha theng hi chu. Hichan in chai taute.